Bon dia, felis sábado. Buenos días, un feliz sábado. Bon dia. Buenos días. Felis sábado. Feliz sábado. Amèn. Mi kier hasi un pregunta na e kongregashon. Quiero hacer una pregunta a los que están presentes. Mi ta riba teritorio habla spañó. Estoy en territorio que habla el español. Mi no por prediká na spañó. Yo no puedo predicar en el So español. mi no por bai ku speed. No puedo ir con la velocidad. Melis ta tradusí. Yo voy a traducir, Pero mi ke hasi un pregunta pero quiero hacer una pregunta pa mi sa kon mi ta kana. para saber cómo voy a andar. Kuantu aki no entiende papiamentu? ¿Cuántos son que no entienden nada, nada de papiamento? Ok. Ok. Pa mi bai den trankilidat. Así saber si voy tranquilo. Nos hasi un palabra di oracion. Vamos a orar. Tata di amor, santifica y glorifica ta bo santo nomber. Padre nuestro, santificado sea tu santo nombre. Señor, a yega e momento caminda bo palabra ta bay wordo abri. Señor, ha llegado el momento donde vamos a abrir tu palabra. Laga bo Santo Spiritu tuma control completamente, Señor, di e seremon aki. Permite que tu Espíritu Santo pueda tomar el control de este sermón, Señor. I ya bo sabi kon yega na kada kurason. Y tú sabes cómo llegar a cada corazón. Tata Santu, duna komprondementu. Padre nuestro, da el entendimiento. I asina, Señor, kada alma por tuma desishon sabí. Así que cada alma puede tomar una decisión sabio. Pa hala serka di bo. Para estar cerca de ti. E tempu, e tempu ta kabando. El tiempo está terminando. Mi ta pidi bo, mi ta yama bo danki. Te lo pido y te lo agradezco. Den nomber di Hesus. En el nombre de Jesús. Amen. Amén. Amigunan, e tempu ta kabando. Mis amigos, el tiempo está terminando. Dios ta yamando su yunan. Dios está llamando a cada hijo suyo. Nos tur ta mirando kiko ta pasando ku e mundu. Todos vemos lo que está pasando con el mundo. E spiritu di Dios ta halando atras. El Espíritu de Dios está alejándose. Hende ta birando kruel. La gente se pone más crueles. Hende ta gusta e kosnan mas, e kosnan malu en bes e kosnan bion, e kosnan bon. A la gente le gustan las cosas malas más bien que las buenas. I nos ta eksperensiando. Y lo estamos experienciando. Hesus ta bai drenta. Jesús va a entrar. Awe mainta nos ta ban trese un parti hopi importante. Hoy en la mañana vamos a traer algo muy importante. Akinan nos ta mirando kiko ta pasando ku nos mundu. Aquí estamos viendo lo que está pasando con nuestro mundo. Destrukshonnan di naturalesa. Destrucciones naturales. Niun hende no por detené e kosnan aki. Nadie puede detener estas cosas. Esaki ta loke ku ta pasando riba nos mundu aki. Eso es lo que está pasando en este mundo. Niun gobièrnu no por wanta nan. Ningún gobierno puede detenerlos. Kiko ta e rason ku e kosnan aki ta pasando? Cuál es la razón que esto está pasando? Kada aña nan ta birando mas fuerte. Cada año se pone más fuerte. E hendenan ta bisando. La gente está diciendo. Kiko ta pasando? Qué es lo que está pasando? Nos ta na Kòrsou aki. Estamos aquí en Curazao. I Kòrsou tambe ta bai haña su sla. Y Curazao también va a obtener su parte. Dikon e naturalesa ta bati e mundu aki? Por qué la naturaleza está así en el mundo? E úniko ku por wanta e kosnan aki. El único que puede detener esto. Ta Dios. Es Dios. Pero tin un rason ku e kosnan aki ta pasa. Pero hay una razón por qué esto sucede. I nos ta bai mira esaki awe mainta. Y vamos a ver esto en esta mañana. Dikon e kosnan aki? ¿Por qué estas cosas? Isaías ta bisa nos, Isaías 24. Isaías 24 nos dice, Mira, Señor ta hasi tera bashí, ta destruyé, ta bir'é boka abou i ta plama su habitantenan. He aquí que Jehová devastará y arrastrará la tierra, trastornará su superficie y dispersará a sus habitantes. Tera lo keda kompletamente bashí i kompletamente geplùnder, pasobra Señor a papia e palabranan aki. La tierra será del todo devastada y enteramente saqueada, porque Jehová ha pronunciado esta palabra. Loke ku ta loke ku ta pasando, Lo que está pasando, Dios ta bisando nan den su palabra. Dios lo está diciendo en su palabra. Tin un rason pakiko Dios ta bisando e kosnan aki. Hay una razón por qué Dios dice estas cosas. Hopi hende ta ignorando e palabra di Dios. Muchos están ignorando la palabra de Dios. Hopi hende ta konformá nan mes simpelmente ku bisa Dios ta ku mi. Muchos se conforman diciendo que Dios está conmigo. Loke ku Dios kier di kada ser humano. Lo que Dios quiere de cada ser humano. Ta obedensia na su bos. Es obedencia a su voz. Ta obedensia na su palabra. Es obedencia a su palabra. I Señor ta sigui bisa nos. El Señor nos sigue diciendo. Ter, tera, tera ta lamentá i ta machitá, mundu ta padesé i ta machitá, e orguyosonan di pueblo di tera ta ke ta padesé. La tierra está de duelo, se reseca, el mundo languidece, se reseca, languidece los grandes del pueblo de la tierra. I Señor ta sigui bisa, Tera tambe ta wòrdu kontaminá dor di su habitantenan. El Señor sigue diciendo, La tierra ha sido profanada por sus habitantes. I Señor ta sigui bisa, Pasobra nan a transgresá leinan, a violá statutonan, a kibra e aliansa eterno. Y sigue diciendo, Porque han transgredido las leyes, han falseado el derecho y han quebrantado el pacto eterno. Dikon tur e kosnan aki ta pasando, batiendo nos mundu? ¿Por qué todo está pasando aquí en contra de nuestro mundo? Pasobra hende a transgresá leinan. Porque las personas han transgredido las leyes. A violá statutonan. Violando los estatutos. A kibra e aliansa eterno. Quebrantando el pacto eterno. Anto esaki ta e rason. Y esto es la razón. Ku nos mundu ta bayendo den e krísis aki. Que nuestro mundo está yendo en este crisis. Ta p'esei Revelashon dieskuater shete ta bisa. Por eso Apocalipsis 14, 7 nos dice. Teme Dios i dun'é gloria. Temed a Dios y dadle gloria. Pasobra e ora di su huisio a yega. Porque la hora de su su juicio ha llegado. Dios ta yamando hende awe. Dios está llamando a la gente hoy. Pa respetá Dios. Para respetar a Dios. Pa dun'é gloria. Para dadle gloria. I adorá esun ku a traha shelu i tera. Y adorar al que ha hecho el cielo y la tierra. Teme Dios ta respetá loke ku e ta bisa. Temed a Dios quiere decir respetar lo que I Él dice. respetá loke ku e ta bisa kier men. Y respetar lo que Él dice quiere decir. Pone mi den obedensia na su palabra. Ponerme en la obedencia de su palabra. Hende awe ta alehando bai laga Dios. La gente hoy están alejando del Señor. Hende ke papia di Dios. Ellos quieren hablar del Señor. Pero nan no ke wòrdu transformá pa Dios. Pero no quieren ser transformados por Dios. Pasobra ora mi wòrdu transformá pa Dios. Porque cuando somos transformados por el Señor. Bo bida ta bai bira un testimonio di e palabra. Tu vida va a ser un testimonio del palabra. E ora ta e manera ku Dios ta biba den bo i biba den mi. Entonces Dios vivirá en ti y en mí. I ora nos sigui analisá. Y cuando seguimos avanzando. Hende a transgresá e leinan di Dios. La gente transgredieron la ley de Dios. Nan a kibra e lei moral. Rompieron la ley moral. E aliansa eterno. La alianza eterno. Ta e lei moral. Es la ley moral. E lei moral. La ley moral. Ta e dies mandamentu di Dios. Son los diez mandamientos de Dios. Nos mundu ta birando kada dia mas inmoral. Nuestro mundo cada día se pone más inmoral. Dikon nan ta bira mas inmoral? Por qué más inmoral? Pasobra nan a benta e aliansa eterno afó. Porque tiraron el pacto eterno. Nan a benta e lei di Dios afó. Tiraron la ley de Dios. E lei ku ta un frena pa humanidat. El cual es un freno para la humanidad. E lei ku ta mustra abo i ami mi kondishon pekaminoso. La ley que muestra a ti y a mí nuestro. pecaminosidad, Na momento ku nos kit'é afó, en el momento que lo quitamos, no tin nada ku ta mustra nos nos difikultatnan mas. no hay nada que nos muestra nuestras dificultades Anto más. e echo ku mi bent'é afó, Y el hecho ku mi ta bent'é afó, que yo lo tiro, ta p'esei mi ta komprondé awe por eso entiendo hoy dikon gobièrnunan mundialmente por qué los gobiernos mundialmente ta legalisando aktonan di inmoralidat. legalizan actos inmorales. Pasobra no tin nada ku ta mustra nan nan pekaminosidat. Porque nada les muestra su pecaminosidad. E kos, e kos malu ta bira bon pa nan. Lo que es malo es bueno para ellos. Pasobra e aliansa eterno Porque el pacto eterno, ku ta e lei moral, cual es la ley moral, nan a kit'é fo'i kaminda. lo quitaron del camino. Anto mi amigunan, ora mi para ketu, Y mis amigos, cuando me, mi para ketu, sí, cuando me pongo de pie, ora mi analisá, cuando voy analizando, mi ta riparando kuantu hende ta bou di un engaño grandi. me doy cuenta que la gente está en un engaño muy grande. Den otro palabra, mi ke bisa boso awe mainta. En otra palabra, les digo hoy, E gran mayoria di nos gobièrnunan mundialmente la gran mayoría de nuestro gobierno mundialmente ta bou di outoridat di Satanas. está bajo autoridad satánico. Anto nos ta bai mir'el un beki. Y vamos a verlo. Dios ta yamando su yunan Dios está llamando a sus pa hijos hala serka di dje. para venir más cerca de Pasobra Él, e tempu ta kabando. porque el tiempo está terminando. Sea ku bo ta kere òf no, Sea que tú crees o no, e tempu ta kabando. el tiempo se está I cerrando. Dios ta sigui bisa nos awe. Y Dios sigue diciendo a nosotros hoy, Pasobra nan ta kibra e lei eterno, e aliansa eterno. porque rompen el alianza eterno, P'esei un maldishon ta devorá tera. una maldición, maldición devorará a la tierra. Esnan ku ta biba den dje ta keda kulpabel. Los que viven en él serán culpables. P'esei e habitantenan di tera ta wòrdu kimá i poko hende ta keda. Por eso los habitantes de la tierra serán quemados y poco quedarán. Ai di esnan ku ta yama loke ta malu bon. Ay de ellos que llaman lo malo bueno. I loke ta bon malu. Y lo que es bueno malo. Loke ta skuridat lus. Lo que es oscuridad luz. I loke ta lus skuridat. Y lo que es luz oscuridad. Loke ta marga dushi. Lo que es amargo dulce. I loke ta dushi marga. Y lo que es dulce amargo. Señor di ai di nan. El Señor dice, ay de ellos. Dikon Dios ta bisa ai di nan? ¿Por qué Dios dice ay de Mi rumannan, ellos? Dios ta bin hasi algu hopi serio ku e mundu aki. Dios va a hacer algo muy en serio con este mundo. Pero Dios ta yamando su yunan bini na dje. Pero está llamando a sus hijos que vengan donde Él. Pasobra awe ora nos mira den nos mundu. Porque hoy cuando vemos en nuestro mundo, Kiko ta pasando? ¿qué es lo que está pasando? E malu nan ta yama bon. Lo que es malo llamarán Nan ta bueno bringa pa e kos malu bai dilanti. y luchan para que lo malo se va por delante Anto e kos bon nan ta deklará malu. y lo que es bueno declaran malo. Anto mi Dios ta bisa, Y mi Dios dice, ai di nan. ay de ellos. Esaki ta loke ku gobièrnunan ta hasiendo. Eso es lo que el gobierno está haciendo. El adulterio está permitido en Sudáfrica. El hombre o la mujer ya no tienen derecho a repudiar el otro a causa del adulterio. Estados Unidos confirmó que para todos los países en el mundo, para construir buenas relaciones con su gran poder, estos países deben practicar matrimonio. Ay, papá, dispensa. El adulterio está permitido en Sudáfrica. El hombre o la mujer ya no tienen derecho a repudiar el otro a causa del adulterio. Estados Unidos confirmó que para todos los países en el mundo, para construir buenas relaciones con su gran poder, estos países deben practicar matrimonio homosexual, mujer más mujer, u hombre y hombre. Alemania acaba de firmar la ley que declara que no hay más incesto. Es decir, hermano y hermana pueden casarse, mamá con su hijo y papá con su hija. La ciudad de Miami ahora proclama una ciudad de sexo público, lo que significa que en el camino, la iglesia, el mercado, el campo de fútbol, etc. Si necesitas sexo, puedes tenerlo en la calle sin tener ningún problema. Canadá permite el sexo con animales. En España, películas pornográficas están permitidas en la escuela secundaria y universidades. La autorización de prostitución de menores. Mark Locker declara que cualquier chica joven a los 10 años siente placer sexual y nadie debería defender a esa persona de descubrir cómo funciona su cuerpo. Estados Unidos ha abierto públicamente la Iglesia de Satanás en Colombia. Una iglesia recién abierta de Satanás. La ceremonia comenzó con un desfile y una estatua de 12 pies de Satanás aplaudido por el público. Queridos hermanos y hermanas, Mi rumannan, esaki ta realidat. Mis hermanos, eso es la realidad. Ken ta hasiendo kosnan ilegal? ¿Quién está haciendo esas cosas legales? E gobièrnunan. Los gobiernos. Anto esaki mester bisa abo i ami. Y eso tiene que decirte a ti y a mí Ku e kos ta birando sumamente serio. Que esto está poniéndose muy serio. Nos gobièrnunan ta birando bou di outoridat di Satanas. Los gobiernos están bajo la autoridad de Satanás. Anto esaki mester papia ku nos. Y eso tiene que hablar con Ta nosotros. ora pa nos hala serka di Dios. Es tiempo para estar más cerca del Señor. Pasobra den e mundu aki nos ta bibando. Porque en este mundo estamos viviendo. Pasobra nan no ta respetando e aliansa eterno. Porque no están respetando el pacto eterno. Ta p'esei nan ta hasiendo e kosnan aki. Por eso hacen estas cosas. Anto tin hopi religionnan riba kara di tera awe. Y hay muchas religiones en este Tambe ku ta bou di e outoridat di Satanas. Que están bajo la autoridad satánico. Dikon nan ta bou di e outoridat di Satanas? ¿Por qué están bajo la autoridad Pasobra nan no ta satánico? respetá e aliansa eterno. Porque no respetan la alianza eterna. Anto ora nos sigui analisá. Y cuando seguimos analizando, Dikon e pikánan aki ta wòrdu permití awor aki ¿por qué se permiten esos pecados? Normalmente. Normal. Pasobra esun ku ta dominá e gobièrnunan ta Satanas. Porque el que domina los gobiernos es Satanás. Pasobra si ta e spiritu di Dios ta dominá nan, Porque si fuese el Espíritu de Dios, nan ta bai kontra di e akto bochornosonan aki. Van en contra de esos actos. E ta bèrdat òf no? ¿Eso es verdad o no? Anto ora nos sigui analisá. Y cuando seguimos analizando, Nan ta preferá adorashon na Satanas prefieren adorar a Satanás ku adorashon na Dios. Que adorar a Dios. Anto ora segun ku nos a sigui analisá, Y cuando vamos siguiendo analizando, aki nan ta un monumento di e Dies Mandamentu esto fue el monumento de los Diez Mandamientos na Oklahoma, en Oklahoma e ta bisa lo siguiente. Y dice lo siguiente. A ordená pa retirá e Dies Mandamentu di e Kapitolio Oklahoma. Fue ordenado para retirar el monumento en Oklahoma. Ken a ordená esaki? ¿Quién ordenó esto? Ken a ordená esaki? ¿Quién ha ordenado esto? E Korte Superior di Oklahoma. El Corte Superior en Oklahoma. Dikon nan a ordená pa kit'é afó? ¿Por qué ordenaron para quitarlo? E Dies Mandamentu Los Diez Mandamientos ta e lei moral. Es la ley moral. Anto ora wòrdu ordená pa kit'é afó, Y cuando ordenaron para quitarlo, nan ta di akuerdo ku inmoralidat. Están de acuerdo con lo inmoral. Ta p'esei nan ta legalisá aktonan di inmoralidat. Por eso legalizan los actos inmorales. Anto nan ta bisando nos, Y nos dicen, pasobra e Dies Mandamentu, porque los Diez Mandamientos, segun dice, viola e, e konstitushon di estado. Segun nan ta bisa, e ta violá e ah, según konstitushon di dicen, estado. Viola la constitución del Estado. Ken a orden'é? ¿Quién lo ordenó? E Korte Superior. El Corte Superior. Kiko esei mester bisa nos? ¿Qué tiene que decir esto? Nos ta kaptando? ¿Lo entendemos? Nos ta komprondiendo, mi amigunan? ¿Entendemos lo que está pasando, Nos mis ta amigos? komprondiendo kiko ta biniendo riba es mundu aki? ¿Entendemos lo que está viniendo a este faz de la tierra? E berdadero yunan di Dios. Los verdaderos hijos de Dios. A yega tempu. Ha llegado el tiempo. A yega e ora. Ha llegado la hora Ku nos mester sklama mas na Dios. Que tenemos que exclamar mucho más al Señor. Pa Señor bin saka nos for di aki. Para que el Señor nos saque de aquí. Òf nos no ta mir'é. O no lo estamos viendo. Ora nos sigui analisá e Skritura. Cuando vamos siguiendo analizando la escritura, Nan a kita e monumento. Quitaron el monumento. Na lugá di e Dies Mandamentu, En lugar de los diez nan a mandamientos, buta esaki. Pusieron esto ahí. Un estatua di Satanas. Una estatua de Satanás. Ke men e ta bisando nos, Entonces nos está diciendo e Dios di nan que el Dios de ellos ta Lucifer. Es Lucifer, No e Dios ku a krea shelu i tera. No el Dios que creó el cielo y la tierra. Anto e asuntu aki mester birando un kos hopi serio pa nos. Y esto está algo muy serio para Ta nosotros. ora pa e yunan di Dios mester lanta. Es tiempo para que los hijos de Dios se Pa nos, despierten, pa nos ban spierta e hendenan. Para despertar a la humanidad, Pa nan hala serka Dios. Para que ellos se acerquen al Señor. Ta p'esei e gritu duru den Revelashon dieskuater. Por eso el grito fuerte en Apocalipsis E 14, angel a baha el ángel bajó ku gran outoridat, con gran autoridad, yamando hende pa teme Dios i dun'é gloria. Llamando a la gente para temer a Dios y darle gloria. Pasobra hendenan ta alehando bai laga Dios. Porque la gente se está alejándose de Dios. I Dios a sigui mustra nos. Y Dios nos sigue mostrando. Mi amigunan, na lugá di e Dies Mandamentu, Mis amigos, tocante los diez nan a mandamientos, buta e estatua aki. Pusieron esta estatua. Anto e mester papia hopi fuerte ku nos. Y él habla muy fuerte con Pasobra esnan nosotros. ku a ordená pa pone, Porque los que ordenaron para ta ponerlo esnan ku mester liderá e pais. Son los que tienen que liderar al país. Anto abo i ami mester komprondé Y nosotros tenemos que entender e mente di nan. La mente de ellos. Anto mi ke bisa bo awe. Y quiero decirte hoy, Revelashon 12, 12 ta bisa. Apocalipsis 12, 12 dice, Pa di akuerdo ku nan ta ku, ku, ku Satanas, por de acuerdo que ellos estén con Satanás, pa di akuerdo ku nan ta ku Lucifer, por de acuerdo que ellos estén con Lucifer, Lucifer no stima niun. Lucifer no nos ama. Pasobra Dios ta bisa. Porque Dios nos dice, Ai di tera i laman, pasobra diabel a baha bin serka boso ku gran furia, sabiendo ku ta ked'é solamente un poko tempu mas. Ay de la tierra y del mar, porque el diablo ha descendido a vosotros y tiene grande ira, sabiendo que le queda poco tiempo. Pa di akuerdo ku mi ta kuné, Por de acuerdo que yo pueda estar con e él, si no gusta bo. Él no te ama. Pasobra e tin rabia riba kada un di nos. Porque E tin tiene rabia riba rabia kada un sobre di nos. cada uno de nosotros. Dikon e tin rabia riba kada un di nos? ¿Y por qué tiene tanto furia en contra de nosotros? Pasobra salbashon ta posibel pa abo i pa ami. Porque la salvación es posible para tú y para mí. Kristu a muri pa abo i ami. Cristo murió para Pa, tú y yo pa nos haña salbashon. Para poder obtener la salvación. Pero Lucifer no tin chèns mas. Pero Lucifer ya no tiene tiempo. Ta p'esei e tin, e tin rabia riba humanidat. Por eso tiene rabia a la humanidad. Ta p'esei Señor ta yamando nos. Por eso Señor nos llama. I laga nos ta huisioso. Y permite que estemos juiciosos. Mi por a lanta den sistemanan pa añosnan. Pude haber levantado un sistema por años, Keriendo ku mi ta hasiendo bon. Queriendo que estoy haciendo lo correcto, Keriendo ku mi ta sirbiendo Dios na e manera korekto. Creyendo que estoy siguiendo a Dios en la manera Pero correcta, awor ku mi ta habri Skritura, pero ahora que estoy abriendo la palabra, mi ta deskubrí ku loke ku mi ta hasiendo descubro que lo que estoy haciendo no ta segun e palabra. No es conforme a la palabra. Anto ora mi ta deskubrí esaki, Y cuando descubro esto, Señor stima bo Señor te ama i Señor ke pa bo bandoná e sistema robes. Y Dios quiere que tú abandones ese sistema Na erróneo. momento ku Dios konvensé bo, En el momento que Dios te convence, si bo no ke bandoná e sistema robes, si tú no quieres abandonar ese sistema erróneo, mi amigunan, abo ta responsabel di bo salbashon. Tú serás responsable por tu salvación. Sea bo ta bai pèrdí O seas vas perdido òf bo ta bai salbá. O salvo. Pa bo bai salbá, Si quieres ser salvo, mi mester someté na Dios. Tengo que someterme al Ta Señor. p'esei Hesus a drenta. Por eso Jesús entró. Pa hasi salbashon pa bo posibel. Para hacer la salvación para Pa ti duna bo posible, grasia i miserikòrdia. Para darte gracia y Pa misericordia. duna nos pordon. Para darnos perdón. Ta pa nos Perdón. hala, pa nos hala serka dje. Para que podamos estar cerca de Él. I Dios ta sigui mustra nos awe mèrdia. Y Dios nos sigue mostrando hoy. Mi amigunan, Revelashon dieskuater shete ta bisa. Apocalipsis 14, 7 dice. El a bisa na bos altu teme Dios i dun'é gloria, pasobra e ora di su huisio a yega. Adorá esun ku a traha shelu i tera, laman i fuentenan di awa. Decía a gran voz, temed a Dios y dadle gloria, Porque ha llegado la hora de su juicio. Adorad al que hizo los cielos y la tierra, y el mar y las fuentes de las aguas. Pa kousa ku hende no ta adorá Dios, e Dios ku a traha shelu i tera, lamá i fuentenan di awa. Por el hecho que no adoramos a Dios, la tierra y el mar y las fuentes del agua. Hende ta kayendo den dekadensia. Las personas se están cayendo. Anto Pablo a mira esaki delantá segun e Palabra di Dios. Y Pablo ha visto esto de antemano. I Dios ta bisa nos den Dos Timoteonan tres. Y Dios nos dice en Dos Timoteos capítulo tres. Sabi esaki, ta konsiente di e realidat aki, ku hende den último dianan tempunan trabahoso lo bin. También debes saber esto, que en los últimos días se presentarán tiempos difíciles. E tempu trabahoso Estos tiempos difíciles ya nos ta den dje. ya lo estamos en E él. ta bin mas, No va a venir, sino nos ta den dje. porque ya estamos dentro de Anto ella. Dios ta sigui bisa nos. Y Dios sigue diciendo. Pasobra hende lo lo ta stimadó di nan mes, stimadó di plaka, gabadó, arogante, blasfemadó, desobedesí na mayornan, ingrato, impio. Porque habrá hombres amantes de sí mismo y del dinero, serán vanagloriosos, soberbios, blasfemos, desobedientes a los padres, ingratos, impíos. Nos ta den e tempu. Estamos en el tiempo. Hende ta sin amor, irreconciliabel, ku mala lenga, sin dominio propio, grosero, odiadó di loke ta bon. Sin, sin afecto natural, implacables, calumniadores, intemperantes, crueles, aborrecedores de lo bueno. Pasobra hende no tin temor di Dios. Porque la gente no teme al Señor. Ta p'esei hende ta birando den e estado aki. Por eso vamos en este estado. I e ta sigui bisa no, traidor, imprudente, soberbe, mas bien stimadó di placer ku stimadó di Dios. Y sigue diciendo, traidores, impetuosos, envanecidos y amantes de los placeres más que de Dios. Esaki ta e realidat ku nos ta bibando aden. Eso es la realidad en cual vivimos. Akaso bo no ta mirando? ¿Tú no lo estás viendo? Akaso bo no ta eksperensiando? ¿No lo estás experienciando? Anto kiko esaki mester bisa nos? ¿Qué es lo que tiene que decirnos? Ku Hesus ta bai drenta. Que Jesús va a entrar. Pa bo wòrdu salbá. Para que tú seas salvo. Bo bida i mi bida. Tu vida y el mío. Mester ta den man di Cristo. Tiene que estar en las manos del Señor. I Dios ta sigui mustra nos awe tardi. Y el Señor nos sigue mostrando hoy en la E tarde. hendenan aki. Que estas personas. Nan tin aparensia di ta religioso. Tendrán apariencia de piedad. Ma ku a nenga su poder. Pero negarán su eficacia. Kiko ta e poder ku nan a ninga? Cuál es el poder que negaron? Hende ke ta ku Dios. Quieren estar con el Señor. Hende ke papia di Dios. Quieren hablar del Señor. Pero nan ta ninga e transformashon. Pero niegan la transformación. Nan ke tin Dios si. Quieren tener al Señor. Pero nan no ke kambia. Pero no quieren ser transformados. Na momento ku mi yega na Hesus. En el momento que yo llego donde Jesús. Na momento ku nos yega na Hesus. En el momento que llegamos donde Jesús. Hesus ta hasi un impakto riba bo bida. Jesús hará un impacto en tu vida. Anto e impakto ke ta hasi riba bo bida. Y ese impacto que hace en tu vida. E ke transformá bo bida. Quiere transformar tu vida. Pa e transform'é. Para transformarlo. Abo tin ki permití esei sosodé. Tú tienes que permitirlo. Pasobra e no por hasié obligadamente. No puede hacerlo obligatoriamente. Anto e desishon ta den bo man. Y la decisión está en tu mano. Abo ta disidí awe merdia. Tú decides. Ku bo ta bai salbá. Que tú vas a ser salvo. Òf bo no ta bai salbá. O que no vas a ser Pasobra salvo. salbashon a bira posibel. Porque salvación es posible. Pa tur ku kere den Hesus. Para todos que creen en Cristo. Pasobra di tal manera Dios a stima mundu. Porque de tal manera amó Dios al mundo. El a duna su úniko Yu. Que dio a su a su Hijo unigénito. Pa ken ku kere den dje. Para que para los que creen en él. No bai pèrdí. No, no se pierdan. Ma tin bida eterna. Pero tengan vida eterna. Ke men di bida eterna. Quiere decir la vida Ta eterna. garantisá pa kada ser humano. Es para cada ser humano. Pero pa bo hañ'é. Pero para recibirlo. Bo tin ki disidí pa aseptá Hesus komo bo Salbador. Tienes que decidir aceptar a Cristo Jesús Anto como tu ora bo Salvador. aseptá Hesus komo bo Salbador. Y cuando aceptas a Cristo Jesús Bo como tu bida Salvador. ta transformá. Tu vida será transformado. Aki nan ta aparentá di ta religioso. Aunque aparentan ser religioso. Pero nan a ninga su poder. Pero negaron su poder. E poder ta den e bòrdi ku ta transformá. El poder que transforma. E desishon ta den bo man. La decisión está en tu mano. Hesus stima bo. Jesús te ama. Hesus a bai Kalvario pa nos. Jesús fue al Calvario para ti. Pero desishon pa salbashon. Pero la decisión para salvación, Abo tin ku skohe. tú tienes que escogerlo. I Dios ta sigui mustra nos awe mèrdia. Y Dios nos sigue mostrando hoy, E al me- este úniko día. definishon di piká El único defini- la única definición para el pecado ta esaki. es esto. Promé Juan 3, 4. Primero de Juan capítulo 3, 4. Ken ku praktiká piká ta praktiká kibramentu di lei tambe, i piká ta kibramentu di lei. El que practica pecado rompe la ley. No tin otro definishon tok pa piká. Y pecado es rompimiento de la ley. E úniko definishon La única definición ku Beibel ta duna que la Biblia da ta esaki. es este. Ke men mi ke pa nos ban pensa ku mi awe mèrdia. Quiero que vamos a pensar en este mediodía. Si mi kita lei afó, Si quito la ley, por tin piká? ¿puede haber pecado? Si mi kita lei afó, Si yo quito la ley, por tin piká? ¿puede haber pecado? Papia ku mi. Dikon no? ¿Por qué no? Konosementu di piká ta pasobra lei ta eksistí? Conocimiento del pecado es porque, Pasobra lei ta eksistí? porque la ley existe. Ta p'esei tin konosementu. Por eso hay conocimiento. Si mi bisa ku Kristu a kaba ku lei, Si yo digo que Cristo terminó con la ley, ku Kristu a kita e dies mandamentu, que Cristo quitó los diez mandamientos, mi no por papia di piká mas. no puedo hablar más de pecado. Pasobra e loke ku ta revelá ku tin piká Porque lo que revela que hay pecado ta e transgreshon ku e lei di Dios. es la transgresión en contra de la ley Ke de men di Dios. mundu religioso den masa Así que el mundo religioso en masa ta bou di engaño di Satanas. está en- bajo engaño de Satanás. E ta duru kisas pasobra mi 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 Es ta den fuerte kualke di nan. quizás, porque estoy en cualquier uno de ellos, Señor a bisa, pero el Señor ha dicho, dos kaminda tin. hay dos caminos. E kaminda smal ku ta hiba na bida eterna El camino estrecho que lleva a la vida eterna, i e spasioso ta e kaminda anchu. el cual es, es- em, espacioso, E kaminda anchu ku ta hiba na destrukshon. que lleva a la destrucción. Anto hopi ta esnan ku ta bai den dje. Y muchos son que entran en ella. No laga esei ta bo kaso. No deja que eso sea tu caso. E kaminda smal El camino estrecho ku ta obra e transformashon que causa transformación ta e ta hiba na bida eterna. lleva a la vida eterna. I Dios ta sigui bisa awe merdia. Y Dios te sigue diciendo, Amigunan, mi ke pa nos komprondé. yo quiero que entendemos. Tin un poder riba e mundu aki Hay un poder en este ku mundo ta konfundí hende. que confunde a la gente. Señor ta bisa den 2 Tesalonicensenan 2, 3. Dios dice en 2 Tesalonicenses 2, 3. Mi ta lesa esaki, mi ta bai hasi énfasis riba e último parti. Voy a hacer énfasis en el último parte. Señor ta bisa, No laga ningun hende gaña boso di ningun manera, pasobra e dia ei lo no bin promé ku e kaimentu di fe yega i e hòmber di piká keda manifestá, e yu di pèrdishon. Ai papa! Nadie os engañe de ninguna manera, porque esto no sucederá sin que venga primero la apostasía y se manifieste el hombre de iniquidad, Señor, el hijo di- de perdición. Señor di no laga bo wòrdu gañá di ningun manera. Dios dice que no os engañen de ninguna manera. Si bo wòrdu gañá, Si estás engañado, pasobra ta bo mes ke wòrdu gañá. porque tú lo escogiste, Pasobra Dios a duna su palabra. porque Dios ha dado su palabra. Dios a inspirá su palabra. Dios ha inspirado su palabra. Dios su spiritu mes ta esun El Espíritu del Dios mismo ta es hasi el su palabra kla na kada un di nos. que hace su palabra claramente a todos nosotros. Ke men di si bo wòrdu gañá, Entonces, si estás engañado pasobra bo no ke skudriñá e Skritura di Dios. porque no quieres estudiar la palabra de Dios. Anto ora bo kuminsá skudriñ'é, Y cuando lo empiezas a estudiar, e Spiritu di bèrdat, el Espíritu de verdad, su responsabilidat ta su responsabilidad pa es guia bo den tur bèrdat. para guiarte en la verdad. Mi amigunan, salbashon. Mis amigos, salvación. Dios a hasi tur kos pa nos wòrdu salbá. Dios ha hecho todo para que podemos ser salvos. Un problema Dios tin. Un problema tiene el Señor. Ta e libertat ku el a krea nos kuné. La libertad con cual nos ha creado, E ta respetá esei kompleto. Él lo respeta completamente. E ke pa abo tuma desishon. Él quiere que tú tomes la E ta decisión. mustra bo e bèrdat. Él te muestra la verdad, Pero ta abo tin ku tuma desishon. Pero tú tienes que tomar la decisión. Aki no forsa niun hende pa sigui Kristu. Él no obliga a nadie para seguirlo. E Spiritu di Dios ta obligá nos. El Espíritu de Dios nos E ta obliga. papia personal ku bo. Habla personalmente contigo. I Dios ta sigui moviendo awe merdia. Y Dios sigue moviendo en este mediodía. E hòmber di piká El hombre de pecado ta keda wòrdu ta wòrdu manifestá se manifestará. Ku ta e yu di perdishon. ¿Cuál es el hijo de perdición? Dikon Dios ta bisa e hòmber di piká? ¿Por qué Dios dice el hombre de pecado? Kiko nos ta komprondé ku esei? ¿Qué entendemos bajo esto? E poder aki Este poder ta bai kompletamente kontra e lei di Dios. Va completamente en contra de la ley de Dios. Pasobra ken ku praktiká piká Porque todos los que practican pecado ta praktiká kibramentu di lei. transgreden la ley de Dios. I piká ta kibramentu di lei. Y pecado es rompimiento de la Ke men ley. di, ora e hòmber di piká aki bin, Entonces, cuando este hombre de perdición ora venga, poder di piká aki bin, cuando viene el poder del pecado, ta un poder este poder ku ta bai kontra e lei moral ku ta e lei di Dios. Que va en contra de la ley de Dios. Anto e mester despertá nos. Y Él está despertándonos. Anto mi rumannan, e tempu ta hopi serio. Y mis hermanos, este tiempo es muy serio. Hopi hende religiosamente awe. Mucha gente religiosos hoy. Ministernan religioso. Ministros religiosos. Bou di un engaño di Satanas. Bajo de un Gaña, engaño de Satanás. gañando multitut di hende. Engañando a multitudes. Pasobra Porque nos ta mara nos mes na lidernan. Porque nos amarramos a los líderes. En bes di nos buska Kristu den su Palabra. En vez de buscar a Cristo en su palabra. En bes mi mara mi mes na Hesus. En vez de amarrarme a Cristo. Ta p'esei mi ta wòrdu gañá. Por eso estoy engañado. Dios a permití su Palabra. Dios ha permitido que su palabra. Den kada hogar. En cada casa. Dios a permití su Palabra. Permitió que su palabra. Den kada hogar. En cada casa. Ta pa nos por enkontrá kuné. Para que podemos encontrar con Él. I Dios ta sigui mustra nos awe merdia. Y Dios sigue diciéndonos en este Escucha. mediodía. Escucha. Esta, esun kende su binida ta di akuerdo ku aktividat di Satanas, e hòmber di piká, ku Ken tur esta- ku tur poder, mi ta lesa despues, dos Tesalonicensenan dos, nuebe i dies. Esta esun kende ku ta e hòmber di piká, a su binida ta di akuerdo ku e aktividat di Satanas, ku tur poder i siñalnan i maravianan falsu, milagernan. Hopi di nos ta kore tras di milagernan, siñalnan. Wou! Muchos de nosotros vamos detrás de los milagros, señales. En bes di buska konosementu di Dios. En vez de buscar el conocimiento de Ya, Dios. e ta sigui bisa, I ku tur engaño di inikedat pa esnan ku ta peresé, pasobra nan no a aseptá e amor pa e bèrdat, pa nan por wòrdu salbá. Wow! El advenimiento del inicuo es por operación de Satanás, con todo poder, señales y prodigios falsos, y con todo engaño de injusticia entre los que perecen, por cuanto no recibieron el amor de la verdad para ser salvos. Nan no a risibí kiko? ¿No recibieron qué? E amor, aseptá e amor pa e bèrdat. El amor de la verdad. Kiko ta e amor di e bèrdat? ¿Cuál es el amor de la verdad? Señor ta bisa. El Señor dice. Den Juan diesinku dies. En Juan 15, 10. Si boso warda mi mandamentunan, boso lo keda den mi amor, meskos ku mi a warda e mandamentunan di mi Tata i ta keda den su amor. E amor pa e bèrdat. Sí. Ay, papá, Si sorry. guardareis mis mandamientos, permaneceréis en mi amor, como yo también he guardado los mandamientos de mi Padre y permanezco en su amor. Rechasando e amor pa e bèrdat. Rechazando el amor de la verdad. Ta rechasando e lei di Dios. Es rechazando los mandamientos del Señor. Ta meskos ku Hesus a ward'é. Igual que Jesús lo guardó. I a keda den e amor. Y quedó en el amor. Asina ta sosodé. Así sucederá. Si nos tambe ward'é. Si nosotros también lo Nos ta keda guardamos. den e amor. Y permanecemos en su Anto amor. multitut awe. Y una multitud Ta hoy rechasando e amor pa e bèrdat. está rechazando el amor de la verdad. E ta bèrdat òf no? ¿Es la verdad o no? Mi ke hasi un pregunta awe. Quiero hacer una pregunta hoy. Kuantu di nos? ¿Cuántos de nosotros por warda e mandamentunan di Dios? guardamos los mandamientos del Señor? Kuantu di nos ¿Cuántos de nosotros por warda e mandamentunan di Dios? puede guardar los mandamientos del Señor? Un man mi a mira bai laira. Solamente Dos un mano he man. visto, dos, Tres. tres. Mi ta bai kas. Yo voy a mi casa. Voy a mi casa. Estoy predicando a un pueblo del Señor Ku tin miedu di papia. que tiene temor de hablar. Kuantu di nos por warda sabat? ¿Cuántos de nosotros podemos guardar el sábado? Kuantu di nos ta lucha pa warda sabat? ¿Cuántos de nosotros luchamos para Sabat ta guardar el sábado? mandamentu. El sábado es un mandato del Señor. Si boso warda mi mandamentunan, Si guardares mis mandamientos, nos lo keda den su amor. permaneceremos en su E amor. mandamentunan di Dios, Los mandamientos de mi ta Dios warda nan los guardo pa e poder di nos Señor Jesucristo. por medio del poder de nuestro Señor Pueblo Cristo di Dios, Jesús. kiko ta pasando? Pueblo de Dios, ¿qué está pasando? Tur siman bo ta bringa pa warda sabat. Todas las semanas luchas para guardar el Anto ora mi sábado. papia kuenta wardamentu mandamentu. Y cuando estoy hablando de guardar los mandamientos, Nos tur su man ta keda abou. todos nosotros quedamos con nuestras manos Kiko ta abajo. pasando ku nos? ¿Qué está pasando con nosotros? Tin un mal komprondementu den nos mente. Hay un mal entendimiento en nuestra Mi mente. por warda mandamentunan ku e poder di nos Señor Jesucristo. Pero guardar los mandamientos con el poder de Cristo Señor Jesús. di si boso ta stima mi, El Señor dice, si ustedes me améis, boso lo warda mi mandamentunan. guardaréis mis mandamientos. Diabel su guera ta La guerra de Satanás kontra es esnan ku ta warda mandamentunan di Dios. contra los que guardan los mandamientos del Señor. Ke men si bo no por warda mandamentunan di Dios, Si no puedes guardar los mandamientos del Diabel no ta Señor, pèrdè tempu di bringa kontra di bo. Satanás no perderá su tiempo peleando E contigo. ta ataká esnan ku ta warda mandamentunan di Dios. Ataca a los que guardan los mandamientos del Señor. Anto mi ta un ku ta warda mandamentunan di Dios. Y yo soy uno que guardo los mandamientos del Señor. Kuantu di nos por warda mandamentunan di Dios? ¿Cuántos de nosotros podemos guardar los mandamientos del Señor? Mi sa ku tin konfushon. Yo sé que hay confusión. Mi sa ku tin miedu. Yo sé que hay temor. Pablo di tur kos mi por den Kristu. Pablo dijo, todo puedo en Cristo Ku ta duna mi fortalesa. que me da fortaleza. Niun mandamentu mi no por warda, ni sikiera e palabra di Dios. Ningún mandamiento puedo guardar, ni la palabra del Señor, Si mi no ta den Kristu Hesus. si no estoy en Cristo Jesús. E guera ku ta biniendo, La guerra que están viniendo ta kontra esnan ku ta warda mandamentu di está en Dios. contra de los que guardan los mandamientos del Señor. Ke men si bo no por warda mandamentu di Dios, Si tú no puedes guardar los ta mandamientos del p'esei mi ta Señor, komprondé dikon adulterio ta kresiendo meimei di e pueblo. ahora entiendo por qué hay adulterio en el pueblo del Señor. Ta p'esei mi ta komprondé dikon ladronisia ta krese meimei di e pueblo. Ahora entiendo por qué crece la ladronicia en el pueblo del Señor. Ta p'esei mi ta komprondé lantamentu falso testimonio ta krese meimei di e pueblo. Por qué en- ahora entiendo por qué se levanta testimonios falsos en el pueblo de Dios. Ta p'esei mi ta komprondé dikon e desobedensia di e yunan kontra e mayornan ta lanta meimei di e pueblo. Ahora entiendo la desobediencia de los niños en contra de sus mayores en el pueblo del Pasobra Señor. nos tin un mente ku nos ta bisa ku nos no por warda mandamentunan. Porque tenemos una mentalidad que dice que no podemos guardar los E mandamentu mandamientos del nan ta un Señor. tranke, un protekshon pa e yunan di Dios. El mandamiento es una protección para los hijos del Señor. E mundu ta bira inmoral, El mundo se pone inmoral pasobra nan ta bai kontra e mandamentunan di Dios. porque va en contra del mandamiento del Señor. Kua ta e lei moral? ¿Cuál es la ley moral? Òf no? ¿O no es así? Tempu ta kabando, amigu. El tiempo está terminando. Si boso ta stima mi, boso lo warda mi mandamentunan, Hesus a bisa. Si ustedes me améis, guardarás mi mandamiento, Ta dice Hesus di. Jesús. Eso es Jesús. E Dios di amor ei, Ese Dios de amor, Hesus di amor ei. ese Jesús de amor. Mi n' sa, mi n' sa ki bo ta lesa akinan. No sé lo que estás Si leyendo aquí. boso ta stima mi, kuantu di nos stima Hesus? Si, vo- si tú ¿Cuántos me de nosotros amáis, Jesús? ¿cuántos de nosotros amamos a Jesús? Si boso ta stima mi, Si ustedes me aman, Hesus di, manera Jesús ku, dijo, manera mi ta komprondé, como yo lo veo, boso lo warda mi mandamentunan. ustedes guardarán mis mandamientos. Anto si bo bisa ku mi no por warda mandamentunan ei, Y si ustedes dicen que no guardan los mi tin un mandamientos, problema. yo tengo un problema. E kos ta zona straño, no? Pasobra nos a kustumá Suena tende straño. kos straño. spekulá, splika ku splika kosnan straño. Ta skibí. Está escrito. Bo ta warda mi mandamentunan. Que ustedes guarden mi Sabat ta mandamiento. mandamentu. El sábado es un Si mandato. bo por warda sabat, Si no puedes guardar el sábado, bo por warda e mandamentunan. si puedes guardar el sábado, puedes guardar los mandamientos Pa e poder di nos Señor Jesucristo. para la vida eterna de nuestro Cristo Jesús. Òf no? ¿O no es así? I Dios ta sigui mustra nos awe mèrdia. Y Dios nos sigue mostrando hoy, en este mediodía. Dios ke mustra nos, mustra ku su lei ta universal, un ekspreshon di su karakter eterno. Dios quiere mostrar universalmente que su ley es su carácter eterno. Ai. Ok, ai papa, si. Wak, mi amigunan. Romanonan shete shete ta bisa. Romanos 7:7 dice, Pasobra lei tabata eksistí, porque existió la ley, Adam i Eva a peka. Adán y Eva pecaron. Nan a kudishá e fruta ku no tabata di nan. Codiciaron la fruta que no era de ellos, Pasobra lei tabata eksistí. porque la ley existió. Ke men si lei no tabata eksistí, Si la ley no existió, no por papia di piká. no se puede hablar del pecado. Ke men di ora nan bisa bo religiosamente ku lei no ta konta mas, Cuando te dicen religiosamente que la ley ya no cuenta, nan ta kontra di Kristu. están en contra de Cristo. Nan ta kontra Kristu su palabra. Están en contra de la Nan ta palabra bou de di un Cristo. engaño di Satanas. Están bajo engaño de Satanás. Bo ta di akuerdo? ¿Estás de acuerdo? I Dios ta sigui bisa. Y Dios sigue diciendo, Kiko nos lo bisa anto, lei ta piká? ¿qué diremos? ¿Que la ley es pecado? Di ningun manera, al kontrario. De ninguna manera, al contrario. Lo mi no a siña konosé piká, sino pa medio di lei. No habría conocido el pecado si no es por vía de la ley. Pasobra lo mi no tabata sa kiko ta kudishi si lei no a bisa no kudishá. No sabía qué es codiciar si no está escrito no codiciar. No codiciarás. Ora Hesus, ora Dios, Cuando Jesús, cuando Dios ker a duna su aliansa eterno, dies mandamentu. Cuando quiso dar su alianza eterna, los 10 mandamientos, Skucha bon awe mèrdia. Escuchen muy bien. Tur Skritura, Toda la escritura, Dios a usa hòmber i muhénan. Dios usó a hombres y mujeres Inspirá di, pa Dios, inspirados por Dios. Dios a pone den nan mente, Dios lo puso en su mente, hòmber i muhénan ku el a apartá, hombres y mujeres que Él ha apartado riba su kosnan sagrado, sobre sus cosas sagrados, el a pone den nan mente, lo puso en su mente pa nan por skirbi Skritura. Para poder escribir la E escritura. úniko kos ku Dios no a permití hende skirbi, La única cosa que Dios no permitió que la gente escribiese ta e lei ku ta dies mandamentu. Es la ley, cuáles son los 10 mandamientos. Ta p'esei mi kurason ta tembla. Por eso mi corazón está temblando Ora mi tende nan bisa ku Dios a kita lei afó. Cuando dicen que Dios quitó la ley. Pa bo komprondé esaki mas kla, Para entender esto claramente, kuminsá habri Skritura. Empieza a abrir tu palabra Stòp di bai tras di palabra ku hende ta papia. Y deja las palabras que habla la gente. Investigá Skritura pa bo mes. Investiga la palabra por ti mismo. Ora Dios ker a duna su lei, Cuando Dios quiso dar su palabra, e mes a bin abou. Él mismo bajó, E mes a bin abou. Él mismo bajó. Si lei no tabata tan importante, Si la ley no era tan importante, Dios lo a inspirá hòmber i muhénan Él había inspirado a hombres y mujeres pa skirbi. Para escribirlo. Si Dios tabata pa kit'é un tempu, Si Dios era dispuesto a quitarlo, Dios no ta tuma tempu Él no tomaría el tiempo pa bin abou para bajar, pa skirbi. Para escribirlo. Ta komprondibel, mi amigunan? ¿Lo entienden, mis amigos? Dios ke hiba nos shelu. Dios quiere llevarnos al I ami cielo. ke bai shelu. Y yo quiero ir al cielo. I Dios ta mustra nos akinan. Y Dios nos muestra aquí, Dios su demostrashon ora el a bin abou. En la demostración de Dios cuando vino abajo, E ta bisa nos den Éksodo 20, 18 i 19. Nos dice en Éxodo 20, 18 y 19, I henter e pueblo tabata opservá e strena, i e lamper, e zonido di tròmpèt, i e seru tabata tabata huma. I ora ku e pueblo a mira esaki, nan tabata tembla i a keda para na un distansia. Todo el pueblo percibía los truenos, los relámpagos, el sonido de la corneta y el monte que humeaba. Al ver esto, ellos temblaron y se mantuvieron a distancia. Ora Dios su presensia yega, Cuando llega la presencia del Señor, e pueblo tabata temblando. el pueblo estaba temblando. Pasobra Dios su presensia ta teribel. Porque la presencia del Señor es terrible. Anto mi rumannan, nan a keda para un distansia opservá e sistema ku Dios a bin. Y quedaron en, en una distancia observando cuando Dios vino. Anto mi amigunan, mi ke pa nos komprondé. Y mis amigos, quiero que entiendan. E ora ei nan a bisa Moises. Y entonces dijeron a Moisés, Abo papia ku nos i no laga i nos lo skucha, ma no laga Dios papia ku nos pa nos no muri. Habla tú con nosotros y escucharemos, pero no hable Dios con nosotros, no sea que muramos. Mi amigunan, e balor di e lei di Dios Mis amigos, el valor de la ley de Dios ta un representashon di e karakter di Dios. es una representación del carácter del Lei Señor. di Dios ta santu. La ley de Dios es santo, E ta perfekto. es perfecto. Mi rumannan, lei di Dios ta algu sumamente serio. La ley de Dios es algo sumamente serio. Pa kousa ku a faya ku e lei di Dios, Por el hecho que fallamos con la ley de Dios, piká a drenta. el pecado entró. I Dios ke restorá nos awe Y Dios quiere restaurarnos hoy dor di nos Señor Jesucristo por medio de nuestro Señor pa Cristo nos por Jesús drenta eternidat bèk. para poder entrar en la Pero eternidad. ora mi aseptá Hesus, Pero cuando yo acepto a Cristo, mi ta respetá e lei di Dios. respeto a la ley de Dios, Mi ta aseptá e lei di Dios. acepto la ley de Dios. Si boso ta stima mi, Si ustedes me aman, boso lo warda mi mandamentunan. guardaréis mis mandamientos. I Dios ta sigui bisa nos awe merdia. Y Dios nos sigue diciendo hoy en este mediodía. Teme Dios i respetá su mandamentunan. Temed a Dios y respetad Ora sus Dios a duna su mandamientos. lei Cuando Dios dio su ley riba tablanan di riba e dos tablanan di piedra sobre las dos tablas de piedra ku el a duna Moisés nan skibí pa su propio dede, que le dio a Moisés escrito con su propio dedo, e ta bisa nos awe, nos dice hoy, Promé mandamentu, primer mandamiento, Bo no mag tin otro dios mi dilanti. no tendrás otros dioses Ta delante de mí. p'esei e gritu di Revelashon dieskuater shete ta bisa, Por eso el grito de Apocalipsis 14, Teme 7 Dios dice, i dun'é gloria, Temed a Dios y dadle gloria, pasobra e ora di su huisio a yega. porque la hora de su juicio ha I llegado. adorá esun ku a traha shelu i tera, lamá i fuentenan di awa. Adorad al quien hizo los cielos y la tierra, las fuentes de las aguas. Señor ta ordená pa nos ador'El. Dios ordena para que lo Si mi adoremos. no hala den e liña korekto manera Dios ta indiká, Si entramos en la línea correcta que Dios nos indica, bo ta peresé. Bo ta si no peresé. entras, entonces perecerás. E desishon ta den bo man. La decisión está en tu E mano. promé mandamentu ta bisa bo no mag tin otro dios mi dilanti. El primer mandamiento, no tendrás otros dioses delante de mí. E di dos mandamentu ta bisa pa no traha ningun, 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 ningun imágen. Y el segundo dice, no harás ninguna imagen, Grabá pa bo mes. ninguna imagen, la semejanza de lo que está arriba, no. Korekto, sigui lesa Noa. Lo que está arriba en el cielo, ni abajo en la tierra, ni en las aguas debajo de la tierra. No adorá nan, ni sirbi nan. No te inclinarás ante ellas, ni les rendirás culto. Sigui lesa, sigui lesa. Porque yo soy Jehová tu Dios, un Dios celoso que castigo la maldad de los padres sobre los hijos, sobre la tercera y sobre la cuarta generación de los que me aborrecen. Ora bo ta hasi kos kontra di Dios, manera ta bisa, Cuando haces la cosa en contra de Dios, como está escrito, pa sinsero ku bo ta den e sistema ei, por sincero que estarás en este sistema, Dios no ta aseptá e sistema ei. Dios no acepta ese sistema. Ta p'esei e ta manifestá su spiritu ta bini na bo. Por eso su espíritu manifiesta con su espíritu Pa ante ti, despiertá bo, para despertarte, pa duna bo e konvikshon, para darte la pa convicción, mustra bo ku e sistema ku bo ta den dje ei para mostrarte que el sistema en cual tú estás ta robes. está erróneo. Anto e ta mustra bo e amor ku e tin pa bo. Y te muestra el amor que tiene para Pasobra e ti, ta bisa bo ku Hesus ta bai Kalvario porque te dice que Jesús fue al Calvario pa salba bo. para salvarte. Pero pa nos wòrdu salbá, Pero para ser salvos, mi mester ta dispuesto. Tengo que estar dispuesto pa bandoná e sistema robes, para abandonar el la sistema erróneo aseptá e sistema korekto, y aceptar el sistema correcto manera Dios ta indiká. como Dios indica. I Dios ta sigui bisa nos. Y Dios sigue diciendo. Ma kende ta mustra miserikòrdia na milnan na esnan ku ta stima mi i ta warda mi mandamentunan. Pero muestra misericordia por mil generaciones a los que me aman y guardan mis mandamientos. Miserikòrdia ta abundantemente. La misericordia es abundantemente. Riba esnan ku ta stim'é. A los que lo aman. Esnan ku ta stim'é. Los que lo aman. Ta warda su mandamentunan. Guardarán sus mandamientos. Si bo bisa mi konosé. Si tú dices que lo conoces. I no ta warda su mandamentunan. Y no guardas sus mandamientos. Bo ta un mentiroso. Bo ta un mentiroso. Eres un mentiroso. I Dios ta sigui bisa nos. Y Dios sigue diciendo. Mi amigunan. Mis amigos. Bo no mag tin otro dios mi dilanti. No puedes tener otro ningun dioses. imagen. E di tres mandamentu ta no usa nomber di Señor bo Dios en bano, pasobra Señor no ta keda sin kastigá esun ku ta usa su nomber en bano. E tercero es no tomarás en vano el nombre de Jehová tu Dios, porque Jehová no dará por inocente al que tome su nombre en vano. No bisa mi ta un kristian. No digas que estás, eres un cristiano. Ora mi ta na iglesia mi ta masha santu. Cuando estoy en la iglesia soy muy santo. Hermana, Dios bendiciona bo. Que Dios te bendiga. enriquece pa bo. Ora mi sali afó. Y cuando yo salgo de la puerta. Cristiano con? De la secreta. Señor no ta tuma e koi pa inocente, tende? Sea mi ta ku Dios. Dios no lo dará por inocente. Of mi no ta ku Dios. O estoy con el Señor o no estoy con el Ta Señor. manera un bia m'a yega konta e koi kaba. Una vez ya lo he dicho. M'a mira un dama ta bin. Yo vi una dama entrando. Mi di, Wow! Yo dije, Ah. Ki un dama bunita. Qué hermosa dama. Pero mi ta un homber kasá. Pero soy un hombre casado. Ora mi amiga ta bin. Cuando lo vi. El a capta mi bista. Captó mi vista. Despues mi di, Dios, kiko ki kansa aki? Y dije, Señor, cuál es es, qué es lo que Kita hago? kos aki for mi mente. Quita eso de mi mente. Pero ora mi pas'é bai. Pero cuando. Mi pas'é bai. La pasé. Mi pas'é bai. Cuando la pasé. Cuando pasó el lado. Ya? Eh. Pero m'a bai. Pero cuando me fui. Mi mester bira bin bek. Tuve que volver. Pasobra e kaya ku mi, adres ku mi ta buska. Porque la dirección que estoy buscando. Mi no hañ'é. No la encontré. Mi mester yega banda dje dama bek. Tuve que llegar al lado de la dama Anto e otra ta vez. pronk ta bai abou. Y ella está caminando así. M'a para banda dje. Yo me puse al lado de ella. Mi di kuné, Bon tardi, jefrouw. Buenas tardes, señora. E di ku mi, Bon tardi. Mi di kuné, Jefrouw ta biba aki banda? Usted vive por acá? E di ku mi, Sí. Y me dijo que sí. Mi di kuné, Jefrouw por konosé tal i tal adrès djaki banda? Usted conoce tal dirección en por aquí? E di ku mi, Sí. Y ella me dijo que sí. Despues el a dal mi ke puñalá. Y entonces me dio el puñalado. E di, Un ta meneer a kaba prediká awor na iglesia di Mundo Nobo? No es usted el señor que predicó allá en la iglesia del Mundo Nobo? Maginá bo ku mi a bai tras di bista di mi wowo. Imagínense si yo he ido detrás de mi vista. Ora mi tabata riba púlpito ta prediká, promé ku mi a prediká. Cuando estaba en el púlpito predicando. E ansianonan di Meneer Polonia su famia. La familia del señor Polonias. Lanta para. Ponse de pie. Nan lanta para den misa. Y ellos se pusieron de pie en la iglesia. Despues nan a sinta. Después se sentaron. Despues ku nan a kaba sinta. Después que se sentaron. E jefrouw tabata den misa. La señora estaba en la iglesia. Anto ami sa. Y yo no lo sabía. M'a prediká masha elokuente. Yo he predicado elocuentemente. Anto ora m'a sali for misa. Y cuando salí de la iglesia. M'a hiba mi famia na kas. Llevé a mi familia a la M'a casa. bini abou bek na Santa Elena. Volví a Santa Elena. Pa buska adres. Para buscar la dirección. M'a topa mi ke dama. Me encontré con esa señora. Magina bo ku mi a bai tras di mi wowonan. Imagínense si he ido detrás de mi vista. Tur e mensahe ku mi a prediká. Todo ese mensaje que Lo yo a he basha predicado abou. Sería E ta derrumbado. bisa ki hòmber hipókrita bo ta. Qué hombre hipócrita, hipócrita tú eres. Anto Señor diría. no ta tuma pa inosente. Y Dios no dará por inocente Esun ku ta tuma nòmber di Dios en bano. que tome su nombre en vano. Nos a komprendé, mi amigunan? ¿Estamos entendiendo, mis hermanos? Ok. Nos ta den kame. Señor ta mustra, ay papá, warda mi. Wak, mi rumannan, wak, wak. Mira, mis hermanos. Mi mama wak, mi manda masha bon, mi mama wak. Wak. E ta bisa, skucha bon, aki, aki nan ta e problema ku mundu tin. Aquí es el problema que tiene el mundo. Dios ke pa bo sali komprendé kos aki kla kla awe meinta. Dios quiere que entiendas eso claramente. Rekordá dia di sabat pa santifik'é, seis dia bo mag traha i hasi tur bo trabou, ma e di shete dia ta Sabat di Señor bo Dios. Ok. Acuérdate del día del sábado para santificarlo. Seis días trabajarás y harás toda tu obra, pero el séptimo día será sábado para Jehová tu Dios. Ok, wak. Mi ta bai lesa tur. Mi ke pa nos komprendé esaki. Ora Dios a bisa, Rekordá dia di sabat. Cuando Dios dice acuérdate del día sábado. Sabat ke men di sosiegu. Sábado quiere decir descanso. E palabra sabat ke men di sosiegu. La palabra sábado quiere decir descanso. Señor di rekordá e dia di sosiegu ei. Dios dice acuérdate de ese día de descanso. Komprondé kon Dios ta papia. Ora e bisa rekordá dia di sabat. Entiende lo que dice Dios cuando dice acuérdate del sábado. Pasobra tin un dia ku el a stipulá. Porque hay un día que Él ha puesto. Hende ta bisa bo por warda kua dia ku ta. La gente dice puedes guardar cualquier día. Pero e no ta bisando e kos ei. Pero eso no está escrito ahí. E di rekordá dia di sabat. Te dice acuérdate del día sábado. Anto e palabra e dia ei. Y ese día. E tin un dia p'e. Tiene un día para eso. Un ta kualke dia. No es cualquier día. Ok. Seis dia bo mag traha. Seis días trabajarás. Hasi tur bo trabou. Y harás toda tu obra. Ma. Mas. E di shete dia. Mas el séptimo día. Ta sabat di Señor bo Dios. Es sábado del Señor. Ta sosiego di Señor bo Dios. Es el descanso del Señor tu Dios. Anto pa mi komprondé e di shete dia ei. Para entender ese séptimo día. Mi mester komprondé ta kua ta e promé dia. Tengo que entender cuál es el primer día. Òf no? O no? Anto lesa pa mi Mateo 28, 1, pa nos komprondé esaki hopi importante. Mateo 28, 1, lesa pa mi. Ok, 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 ok. Mateo 28. Nos ta den kaba, tende? Un tiki pasienshi. Después del sábado, al amanecer del primer día de la semana, vinieron María Magdalena y la otra María para ver el sepulcro. Y he aquí, hubo un gran terremoto, porque el ángel del Señor descendió del cielo y al llegar removió la piedra y se sentó sobre ella. Despues di sabat. Después del sábado. Ke men di Hesus a wòrdu krusifiká? Quiere decir, Jesús fue crucificado. E dia di preparashon. La dia de preparacion. Ku ta djabièrnè. Cual es el viernes. E dia di sosiego ku ta e di shete dia. El dia de sosiego cual es el séptimo dia. Ku ta djasabra. Cual es el sábado. Hesus a keda sosegá ei den. Jesús quedó descansando Hesus a ahí. resusitá riba e promé dia di siman. Jesús resucitó en el primer día de la semana. Ke men di e promé dia di siman ta? Quiere decir el primer día de la semana es. E promé dia di siman ta? El primer día de la semana es. Djadumingu. El domingo. Mundu awe ta bringa. El mundo hoy. Pa hasi e promé dia di siman. Para hacer el primer día de la semana. E dia di adorashon. La día de adoración. Ku ta un guera kontra di Dios nan ta buskando. Cual es una guerra contra el Señor. Señor a bisa e di shete dia. El Señor dice el séptimo dia. Nan ta bisa pa e promé dia. Ellos te dicen el primer dia. Ke men di tur ku bai tras di e promé dia. Entonces todos que van detrás A del drenta e primer kaminda dia. espasioso ku ta hiba na destrukshon. Entraron en el camino espacio que lleva a la destrucción. E ta komprendibel? Es entendible? Hesus ta bai bin. Jesús está viniendo. E ta bini komo Señor di Sabat. Viene como Señor del sábado. I Dios a sigui bisa nos. Y Dios nos sigue diciendo. Ora bo tata i bo mama pa bo dianan wòrdu prolongá riba tera ku Señor bo Dios ta duna bo. Honra a tu padre y tu madre para que tus días sean prolongados en la tierra de Jehová. Pa kousa ku hende no ta respetá lei di Dios awe. Por el hecho que la gente no guarda los mandamientos Tin del Señor. tantu di desobedensia na nos yunan awe den hogarnan. Hay tanto desobediencia de nuestros hijos en la casa. En bes di yunan dera mama, En vez de que los hijos entierren sus padres, mamanan ta dera yunan. los padres entierran los hijos. Pasobra nan ta den desobedensia kontra nan mayornan. Porque están en desobediencia contra sus Anto nan mayores. dianan ta bira kòrtiku. Y sus días se ponen cortos. No mata. No cometerás homicidio. Ai papa. No mata. No cometerás homicidio. No kometé adulterio. No cometerás adulterio. E pareha ku a kasa ei, Esa pareja que se casó, mir'é, mir'é, guarde, ¿lo ven? e ta nèchi, Es hermoso. e ta bunita, e ta bunita, Es bai hermosa. lag'é. Déjenlos. No deseá muher di e hòmber aki. No deseas mujer de ese hombre. Ni deseá e hòmber di e muher ei. Y tampoco el hombre de esa mujer. Pasobra tin maldishon pisá tras di dje. Porque hay una maldición detrás de eso. I Dios ta sigui mustra nos. Y Dios sigue diciendo. Ai mafiosonan ta bin. Ahora quién? No hòrta. No robarás. Nan ta tur na dashi ku bachi. Están con chaqueta. Pero mafianan. Pero son mafiosos. Señor di no hòrta. Dios dice, no hurtarás. Ta p'esei mi ta komprondé awe. Por eso entiendo hoy. Dikon e Korte Superior ta ke saka lei di Dios afó. Por qué ellos quieren sacar la ley de Dios. Pasobra e lei di Dios Porque la ley de ta un Dios spil kontra di nan. es un espejo en contra de ellos. Anto e ta stroba nan. Y eso los estorba. Anto nan tin ki sak'é afó. Y tienen que quitarlo. E mundu religioso El mundo religioso tambe ke saka lei di Dios afó. quieren sacar la ley de Pasobra e ta un Dios spil kontra di nan. porque es un espejo en Ku ta contra de revelá ellos nan kondishon pekaminoso. que los revela su I nan ke estado kit'é pecaminoso y quieren quitarlo pa nan sigui òrta hende den nan diesmo i ofrenda. para seguir robando a la gente en su diezmo y su Pa nan sigui ofrenda. kue nan. Para seguir Pasobra e diesmo tomándolos. ku ofrenda ku mi ta haña, Porque la ofrenda, Mi- los diezmos y ofrenda que yo Dios su tengo, pueblo mester dun'el. Dios su pueblo tiene que darlo. E ta bai den e organisashon, Va en la organización, e ta bai den saku di un persona. va en, en la bolsi- el bolsillo de una persona. Anto Dios ta sigui bisa, Y Dios sigue diciendo, No lanta testimonio falsu kontra bo próhimo. no darás falso testimonio contra de tu prójimo. Kuantu hòmbernan i muhernan ta será inosente awe den den kàrsel? ¿Cuánto hay encarcelados inocentemente? Pasobra nan ta hasi kosnan mafioso Porque hacen cosas mafiosas pa nan keda afó. para que ellos queden Nan ta fuera. bin ku un testigu falsu Vienen con un testigo pa falso testifiká kontra di bo, para testificar en pa contra será tuyo, bo, para encarcelarte, pa nan keda afó. para que ellos estén libres. Ta p'esei lei di Dios Por eso la ley de Dios mester wòrdu kitá, bèrdat? tienen que quitarlo. Pasobra e ta un spil kontra di nan. Es un espejo en contra de ellos. No kudishá kas di bo próhimo, No codiciarás la casa de tu ni nada prójimo. ku ta pertenesé na dje. No codiciarás la mujer de tu prójimo, ni nada de lo que está en ella. Mi amigunan, respetá e lei di Dios. Mis amigos, respeta la ley de Dios. Si boso ta stima mi, boso lo warda mi mandamentunan. Si ustedes me aman, guardarán mis mandamientos. Esun ku bisa mi konosé El que dice que lo conoce i no ta warda su mandamentunan, y no guarda sus ta un mandamientos, gañadó es un mentiroso i e bèrdat no ta den dje. y la verdad no está en él. I Dios ta sigui bisa, Y Dios sigue Ma diciendo, esun ku warda su palabra, mas el que guarda sus mandamientos, den den dje e amor di Dios a wòrdu perfekshoná berdaderamente. Pa medio di esaki nos sa ku nos ta den dje. pero en el, pero en el que guarda su palabra, en este verdaderamente el amor de Dios ha sido perfeccionado. Por esto sabemos que estamos en él. Esun ku bisa ku e ta permanesé den dje, mester kana na e mesun manera ku el a kamna. El que dice que permanece en él debe andar como él anduvo. Hesus a warda e mandamentunan? Jesús guardó los mandamientos. Si bo ta sigui Hesus, Si tú sigues a Jesús, si mi ta sigui Hesus, si yo sigo a mi Jesús, ta warda su mandamentunan. guardo sus mandamientos. Stimanan, no ta un mandamentu nobo mi ta skirbi boso, sino un mandamentu bieu ku boso tabata tin for di prinsipio. E mandamentu bieu ta e palabra ku boso a tende. Amados, no os escribo un mandamiento nuevo, sino el mandamiento antiguo que tenéis desde el principio. El mandamiento antiguo es la palabra que habéis oído. Mi amigunan, Mis amigos, Hesus stima kada un di nos. Jesús ama a cada uno de nosotros. Hesus a bin pa salba nos. Jesús vino a salvarnos. E desishon awe mèrdia Esta decisión ta den bo man. Es en tu mano. Hesus ta stima bo. Jesús te ama. Hesus a bai Kalvario. Jesús fue al Calvario. Pa salbashon por bira realidat pa abo. Para que la salvación pueda ser realidad para ti. Pa abo i pa mi. Para ti y para mí. Pa mi haña salbashon. Para que yo pueda obtener salvación. Mi tin ke aseptá Hesus. Tengo que aceptar a Cristo. Kuantu di nos stima Hesus? Cuántos de nosotros amemos a Jesús? Hesus di, Si bo stima mi. Jesús dice, Si tú me amas. Warda mi mandamentunan. Guardáis mis mandamientos. Kuantu di nos awe merdia? Cuántos de nosotros hoy en este mediodía? Ta bisando Hesus. Dice Jesús. Señor, di bèrdat mi a stima bo. Dios, de verdad yo te amo. Kuantu di nos ke bisa Hesus esei awe merdia? Cuántos de nosotros decimos eso a Jesús hoy en este mediodía? Tur esnan ku ke bisa Hesus esei awe merdia nan ta para riba bo pianan. Todos los que aman a Jesús en este mediodía pueden, pueden ponerse de pie. Mi rumannan, e guera ku ta biniendo. Mis hermanos, la guerra que está viniendo. Ta un guera kontra esnan ku ta stima Hesus berdaderamente. Es una guerra en contra de los que aman a Jesús verdaderamente. Esnan ku ta stima Hesus. Los que aman a Jesús. Lo warda su mandamentunan. Guardarán sus mandamientos. Awe merdia. Hoy en este mediodía. Si bo ta dispuesto na warda Dios su palabra, su mandamentunan. Si estás dispuesto a guardar Dios su palabra y sus mandamientos. Aserká e trono di Dios awe merdia. Acerca al trono de Dios en este mediodía. Tur esnan ku ta dispuesto. Todos los que están dispuestos. Pa dal e paso manera Hesus a kamna. Para dar el paso como Dios caminó. Aserká e trono di Dios. Acerca al trono de Dios. E desishon ta den bo man. La decisión está en tu mano. Hesus stima bo. Jesús te ama. Salbashon ta pa asuntu pa hende di mira. Salvación no tiene que ver si estás de edad. Ta un desishon ku bo ta tuma den bo kurason. Es una decisión que tomas en tu corazón. Pa sigui Hesus manera el a bisa. Para seguir a Cristo como Él ha dicho. Tur kos mi por den Cristo ku ta duna mi fortalesa. Todo puedo en Cristo que me da la fortaleza. Kuantu di nos ta dispuesto awe merdia? Cuántos de nosotros estamos dispuestos? Pa bisa Señor mi ke. A decir Dios yo quiero. Dal dos stap bo bini dilanti. Dal dos pasos y ven por delante. Tin persona akinan awe merdia? Hay personas hoy en este mediodía? Mi sa ku ku bo ta sintá den banki dibou di un ansha. Yo sé que estás en tu banco bajo una Mi sa ansiedad. ku e Spiritu di Dios ta primiendo bo kurason. Yo sé que el Espíritu de Dios está trabajando en tu corazón. Dios ta trahando riba bo kurason. Dios está trabajando en tu corazón. Pa bo salbashon. Para tu salvación. Dia mi tabata ta meskos ku bo sintá den e banki ai. Cuando yo estaba igual que tú sentado en estas bancas. Ora e Spiritu di Dios ta bringa. Hoy el Espíritu de Dios Mi lucha. tabata ta lucha kontra di dje pa mi no dal e paso. Y yo estaba luchando en contra de él para no dar ese paso. Pero ora mi a komprendé ta pa mi salbashon. Pero cuando entendí es para mi salvación. Mi a dal e paso bini serka Hesus. Y yo di ese paso para llegar donde Jesús. I awe mi ta akinan pará boso dilanti. Y hoy estoy aquí ante ustedes. I awe mi ta predikando e palabra. Y hoy estoy predicando la palabra. Dios ke usa bo. Dios quiere usarte. Dios ke pa bo ta un testimonio di dje den e mundu awe. Dios quiere que tú seas un testimonio de Él en Basta este bo ta mundo hoy. dispuesto na siguiel e manera e ta bisa. Si tú quieres ser dispuesto para seguirlo. Tin persona akinan awe ku ke bini dilanti? Hay una persona que quiere venir adelante hoy? Mi sa ku tini. So, yo Pero e- sé que hay, Pero e ta bou di un ansha. pero está bajo una ansiedad. E ta bou di un temor. Dios bendishoná bo. Dios te bendice. Mi amigunan. Mis amigos. Salbashon ta algu hopi serio. Dios bendishoná bo. Salvación es algo muy serio. Dios te bendiga. Mi sa ku tin mas. Yo sé que hay más. Mi rumannan, tempu ta kabando. Mis hermanos, el tiempo está terminando. E tempu ta birando hopi serio. El tiempo se está poniendo muy E serio. mundu aki no ta bai skapa. Este mundo no va a escapar. Masa ta bai pèrdí. Masas están perdidos. Pasobra nan no ke buta nan bou di e bandera di nos Señor Jesucristo. Porque no quieren estar bajo la bandera del Señor Cristo Jesús. Awe ta e dia di salbashon. Hoy es el día de salvación. Tin mas persona akinan awe merdia. Hay más personas aquí en este mediodía. Ku tin di bini dilanti. Que tienen que venir adelante. Mi amigunan, mi ta bai duna bo un testimonio. Mis amigos, voy a darles un testimonio. Promé ku nos hasi orashon. Antes que hagamos una oración. Mi mama. Mi madre. Ora el a haña e mensahe. Cuando obtuvo el mensaje. No dor di mi. No por mí. Dor di un otro sirbidor. Por medio de un otro servidor. Ora mi ruman muhé. Cuando mi hermana. E sirbidor a bini na kas di mi ruman muhé. Y ese servidor vino a la casa de mi Ora el a hermana. kuminsá studia ku mi ruman muhé. Cuando empezó a estudiar con mi hermana, Mi ruman muhé di ku mi mama, Awo sí mi haña un ku ta papia bèrdat. mi hermana dijo a, su ma- a, a mi madre, ahora sí encontré uno que habla la verdad. Segun ku e bèrdat tabata krese, Según que la verdad estaba creciendo, nan tabata gosa den e bèrdat. ellos estaban gozosos en la verdad. Pero ora nan a deskubrí Pero cuando descubrieron ku e bèrdat tabata den e pueblo aki, que la verdad estaba en este pueblo, mi amigunan, mis amigos nan di ku e persona, dijeron a esa persona, Nos no ke pa bo sigui ku nos mas. no queremos que tú sigues con nosotros Nos ta más. para akinan. Lo dejamos hasta aquí, Pasobra nan tabatin un prehuisio kontra di e pueblo. porque tenían un prejuicio en contra del pueblo. Mi mayor a keda siman, lunanan largu. Mi, mi mayor quedó semanas, lunas largo. Ora mi bai serka dje, Cuando voy donde ella, el a keda bisa, ella quedó diciendo, Tal mi ta, tal mi ta keda. Tal mi ta, tal mi ta keda. esto soy, esto quedaré. Bo sa dikon e ta ekspresá asina? ¿Sabes por qué expresó así? Pasobra e tabatin konvikshon di e bèrdat. Porque tenía convicción de la Anto e verdad. tabatin doló pa kibra ku loke ku ta robes. Porque tenía dolor para romper con lo que estaba al revés. Era incorrecto. Amigunan, Mis amigos, Hesus stima bo. Jesús te ama. Hesus ke salba bo. Jesús quiere amar, quiere salvarte. E mesun mama aki. Ese mismo madre, Un dia ku mi tabata predikando na otro banda. cuando estaba predicando en otra banda, El a bai ku mi. se fue conmigo. Ora mi a prediká un mensahe. Cuando yo prediqué un mensaje, E di ku mi, Mi yu, me dijo, mi hijo, t'e mensahe aki bo tin? ¿este mensaje es lo que tú Mi tienes? di kuné, Mi mama, Yo le dije, mi madre, aseptá e bèrdat. acepta la verdad. Dios a dun'é chèns. Dios le ha dado el chance, Pero e no a yega haña chèns pa yega na e awa boutismal. pero no tuvo el chance para llegar al agua bautismal. E desishon, Dios sabi ku e ta drenta eternidat òf no. La decisión, Dios sabe si entró a la eternidad o no. Mi amigunan, bo tin e oportunidat awe merdia. Mis amigos, tienes la oportunidad este mediodía Pa someté na Hesus. para someterte a Jesús. Último yamada ku ta biniendo na bo awe merdia. La última llamada llega a ti Si en bo ta este momento. dispuesto na sigui Hesus, ¿Estás dispuesto a seguir a Jesús? dal un paso bin dilanti. Da- date el paso y sigue bien adelante. Mi ke yama e promé ansiano di iglesia pasa dilanti. Quiero llamar al primer anciano para venir adelante. Nos ta bai hasi un palabra di orashon. Vamos a hacer una palabra de oración. Pa Dios protehá e almanan presioso ku a bin dilanti aki. Para que Dios proteja los almas preciosas que vinieron Tin mas adelante. sintá den banki Hay más sentados en la banca ku tin di bini, que tienen que venir, pero nan tin un lucha. pero tienen una lucha. Pero un kos mi ke bisa bo awe merdia. Pero una cosa quiero decirte en esta mañana. Bo ta bibando den un realidat. Tú estás viviendo en una realidad Ku e mundu aki que este mundo no ta bai sigui pa muchu dia mas. no va a seguir con mucho tiempo más. I bo mes wowo ta mir'é. Y tu mismo ojo lo va a ver. Bo úniko salbashon Tu única salvación ta entrega total na Hesus. es entrega total a Cristo Jesús. Miéntras ku e ruman aki ta resa, Y cuando este hermano va a orar, ainda tin chèns pa bo dal e stap. todavía hay chance para que tú puedas dar el paso. E desishon ta den bo man. La decisión está en tu mano. Nos ta bai resa. Vamos a orar. Vamos a orar. Los que, los que deseen arrodillarse se pueden arrodillar y si no, se pueden quedar así tranquilos. Oremos. Padre nuestro que estás en el cielo, alabado y glorificado sea tu santo y bendito nombre. Te damos las gracias, oh Dios, por tu santa palabra, porque es clara, específica, donde aún hasta los inocentes la pueden comprender. Reconocemos, oh Dios, tu verdad. Tu palabra es la verdad. Te damos las gracias por cada persona que ha venido a este lugar en este día. Esperamos que tu Espíritu Santo pueda trabajar en nuestros corazones, en nuestras mentes, de tal manera, Señor, que si alguien todavía no está convencido, que podamos ser convencidos antes que sea demasiado tarde. Porque si hay un juicio, significa que hay una ley. Porque sin ley no hay juicio. Por lo tanto, Señor, te suplicamos que nos ayude, que nos dé la fuerza para vivir conforme a tu ley. Y entonces así estaremos absueltos en el día del juicio. Bendícenos y permítenos reconocer tu verdad y vivir, oh Dios, conforme a tu santa voluntad. Estos favores todos suplicamos en el nombre de Cristo Jesús. Amén. Hermanos, para terminar vamos a cantar el himno 249. El himno 249 y nos colocamos de pie, por favor. Sin otra fianza que tu amor, a tu llamado vengo a ti, Cordero de Dios. Soy buscando paz en mi desgracia y muerte más. Combate uno cierto en mí, Cordero de Dios, ven a mí. Soy con mi miseria, pena y Ceguedad, pues hay remedio, vengo en ti, Cordero de Dios, ven a mí. Tal como soy me aceptarás, perdón y alivio me darás, pues tu promesa yo creí, Cordero de Dios, ven a ti. Oremos. Padre, Padre nuestro, tú que estás en los cielos. Señor Dios, hoy te agradecemos por tu palabra, pero también, Padre, para que podamos entregarnos de verdad ante ti, Señor. Que permitamos que tú puedes vivir en nosotros, como tú viviste en Cristo y Cristo en ti. Y así tú nos llamas cada día para aceptarte, aceptar a Cristo Jesús, quien tú has mandado para cada uno de nosotros. Oh Padre, te pido para cada uno que esté enfermo, Señor, que dejen de ver a sí mismo, pero que alcen sus vistas y vean a ti y vean cuán gran amor tú tienes para cada uno de ellos, para que puedan levantarse y confiar que tú eres el Dios Todopoderoso y lo que es imposible para nosotros es posible para ti, oh Señor. Bendice a cada uno de nosotros, Señor. Permite que tu Espíritu Santo pueda tocar a cada alma en esta noche, Señor. Y te pido especialmente para mi madre, que hoy está presente y hoy cumplió años, que un día ella pueda entender y aceptarte, Señor. Y para cada madre de cada uno que está aquí presente, que ellos también, sus padres puedan aceptar si todavía no han aceptado a ti, Señor. Y para cada hijo, Señor, que también un día estaba en medio de nosotros y que ha ido, que ellos puedan apurar su paso y volver hacia ti, oh Señor. Porque en verdad tu venida está pronto, Señor. Pero importante es que podemos ser preparados para recibirte. Guíanos en el resto de tu sábado, Señor. Guía a cada uno de nuevo a su casa y para que tu espíritu pueda permanecer en ellos, oh Señor. Esto te lo pido en el nombre de Jesús. Amén. Llévame a las aguas a bautizar. Sumérgeme con Cristo, el que murió. Sumérgeme en la fuente que pueda luego abrir mis ojos. Llévame a las aguas a bautizar. Bendita alegría, me bauticé como testimonio de su poder. Su sangre me limpia, vida me da y me levanta. Vine a las aguas, me bauticé. Llévame a las aguas, a bautizar. Sumérgeme con Cristo, el que murió. Sumérgeme en la fuente que pueda luego abrir mis ojos. Llévame a las aguas a bautizar. Vine a las aguas, me bauticé.